Kedamtang Paipai niphai 28 arni Joseph Terang Memorial Hall, Dillai aklam along ingdeng 42 Karbi Students Association Dillai aropi amahang kethek arni talon pon. Bangso ahut 2022 aningkan HSLC, HS lapen graduation asatlang kachepa-undun atum aphan karcho amei setame paman pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman barim anparta Dillai KSA aropi along a-founder Longki Timung kachetongdun along KSA tiripi amaiphu Thangsing Timung, Assistant Debating Secretary George Timung, abarim KLA kongchunbang Liladhar Teron, Forest Sub Beat Officer Baliram Ingti, Dillai Social Worker Joysing Timung pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Sai angdeng ateng pen adap apor pen KSA Dillai aropi amaiphu Bikrom Kro pensi song alama ingthur ponlo. Bangso aphi rat ameipi along 2022 aningkan Dillai ahavar along pen HSLC, HS lapen graduate asatlang along ke-undun atum aphan karcho asai dengpon. Lapuson ingdeng 42 aphong KSA Dillai aropi amahang kethek arni along nangkachetongdun long apot nelining arongpiklo. Lapen Karbi ariso ejang atum kecharli aphan hungpik nangji. Athe charli lote jakong dopo. Lasi lo kacharli ahin kachihungji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman barim Longki Timung pen kachiningri padopon. 42 kechok along ning arong lasi nangchetongdun aphan bor-ilo, nangchetongdun long pablo ning arong lasi raptong pen ta dak ning arong chipisi adaptong pen Diphu vangji. Pini a-meeting along kedodun long ako, la EM ta apor dore, apor kekom som ajoine si nephan si ako pini amei along chief guest nephan si ako nangpek thu ko. Sir, Dillai ariso ejang atum aphan lo charlibom atum aphan nangli kopine message piponji ma? Chief, pini alang KSA atum aphan kipu angtung ke lapen kacharli abang unan bor-i nai. Athema kacharli ave te bang elang prappo. Lasi mo pen dan neli pulo, hala merong ke don kep seta kacharli dokok ponte mani nangpherpo. Jongsi kacharli komsom ponte mame arong ke don 400 dopo. Jongsi kacharli komsom ponte bang elang prappo. Lasi kacharli dovek nai. Dillai ahavar ariso ejang atum aphan kacharli ahin kepaprangdun bom pen karcho long apot ning karong alamthe chepaklang pon. Lapen jasemet Karbi ariso ejang atum charli jongjong jedet ra quality education abangsi chepado nangji pusi KSA amaiphu Thangsing Timung pen than ponthu. The aphrang neliphan tame nelitum matric kepass ahut, higher secondary kepass ahut, lason thakthak KSA platform nangkarcho atum ta dolo, lasi non abang ke puthot ne abangsi ove kimi atum aphan alanglitum achievement ajoine karcho pon ke ning arong meme. Lasi alanglitum ta kebor-i pensi la-an aphrang keledunlo, lasi halaso tame neliphan nangkarcho ta neli tame isi achievement kedo ajoine si neliphan nangkarcholo. Bonta me non ke kopai ke neli amatsi non ove kimi aphan karcho pon long ke neli isi ning arong meme, lasi neli ke karcho amei along tame kaita ningje ponlo osomar atum aphan je, kecharli abang ke charli jongjong kali nangji, isi a-quality abang maintain the nangji. A-quality maintain the putangte nangli non akai along ke kaprek kaprek avarsai bisar alam non competitive exam along a-participation abang nangli un-edetji. Athe education le jongsi a-quality mesensi putangte halahai examination along itum paphidut kokji, lasi neli ove kimi atum aphan kachingri tekang ma suggestion pi tekang lalo nangtum kecharli pule nangtum charli jongjong kali nangji, kacharli abang charli pame nangji. Bangso ajai me kedeng pon ahut dorde phophe pen danglok kenangji ason an along kacherapdun atum do-an aphan KSA ahin pen kachoro pajir pon. Anglong Autonomous Council, jasemet pen Education Department pen kabor-i pon ilitum Karbi Anglong abang education ahin kapachingthur ponji pu labangso akemang do labang, halabangso akemang along ilitum Karbi Lo Charli Asong Dillai Aropi pen sitame chesiklo alanglitum along kacherapdunji aphan, lasi labangso non prapjin pen ilitum labangso school visit sitame nelitum cherapdunpo, lapen ke la-anchot ta kalisi nelitum avarsai jongsi do pulotangte kevangjilang arni labangso education ahin kosonsi kepaprang thekji ma pu asai abang nelitum abang aphrangsi Karbi Lo Charli Asong pinak amatsi nelitum labang ke nelitum step labang ke dengponvekpo, nelitum awareness abang ke nelitum kipi ponji aphan ansose bor-i ponpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.